Lisosi asapota pabakado yua leta dopwa. Kikritu asadohu asapotisihu. Agedi tume yua le amuwetaga atalu ahilo. Di yua siwe ato, yuko ole apudo yuko leta do yuko keto akesa, do awethi kekele yupwa womulo. Kimose asadotisita asapokisita. Do lemu sakoni yua lele amenya leta atudi to akashe ole klepu. Do lemu nani lemi u atudi to akaduko poto oni. Le akaleta lemu sa do lemu na agolo. Ye mose asadote asapotesi. Yua tu kesale aleta letu menya ne keduthi lethu go. Di kiyeta le ama lethu go le ekuputu apu lethu menya. So nukhimiya asado kui asapotisiki. Do lemu sakoni nisho oleta atu. Do lemu nani lemi u atu. Di tonu kama kapoto ole aklele apu welo. Ye mose asado thesite asapoko. Do yuami pwale aleta le numenya lo. Aweda ko odona lo. Tenyo kuibana ba. Do teleteda bana ba. Plita tige. Do bayota tige. Kimose asado thesite asapotisi lui teletisi ye. Do siweda. Yemekleta dona. Do yukudu obwina lo. Do siweda. Nememite leba do. Dule topwale itige. Kimose asado thesite asapotisi hu. Do pwakethinya pe ile yebablu ba pole nemenya. Ya do nopwa gomule minutimi le. Mele neleta do pwa itimi ba. Do ya don pwa gomu ne poko olo soni pala a olo hoko klo do benya khele tikilo. Kimose asado thesi lui asapokhui. Do siweda yeme bablu ba pole nemenya. Kesa mo kesa leta le peklatiki. Agedi awe ime pwa gomu akosu. Do pla peta tru takma do peta detuta deba. Do pa pwale netani tani tiki. Ye mose asado thesi te asapokhu. Pasunata do tita hotiki. Bayota tiki. Do pli otiki. Agedi yuan kesami pole aleta dona lo. Tenyo kuibana ba. Do teleteda bana ba. Ye mose sado kisi ho asapotisi ye. Do kwa. Yo odona. Do pedane leta tupulala ni yeke ike kwa kina. Do yukudu heke gedakina sukoto be ilo. Agedi ye teleteda bana tu yamata le yesi bana lo. Ye mose sado lui asapotasi te. Agedi yuan kesami kesale atakanyota tega. Teleteda bana ba. Do tamahago bana ba. Do tetapi no bana patapa ata olo le asota do oba. Kimose sado kisi hu asapotisi ki. Do yukeleta le tukla. Do yukemitu kesa. Do thume yupwa gomu lo. Ye mose sado kisi te asapotisi lui. Agedi yuan kesa leta le nutu de alo pudi to akamapu plena. Do di to akehilo kwini dun dale amenya lo. Do nutu de aloba ososi. Di to atiti tita to keshoba le nupu. Do khadukle athale natigilo. Mokesa yua kesogi ki akalukata, sogi ki padognata po, tileta leta puetisunitiki. Amen.